Kalau kita maknai bulan suci Ramadan hanya dengan perbedaan makanan, makanya hana guna udeb tanyoe lam bulan Ramadan, ureuëng syiek lôn. Tapi pakon, Teungku, ilôn jameun cukôp brôk. Sithon nyang ka likot saya bergelimang dengan maksiat. Sithon nyang ka likot lôn peukaru lakoe gob ya agam, ya inong. Sithon nyang ka likot garoh, karu inong gob. Sithon nyang ka likot terjebak dalam perjudian. Sithon nyang ka likot dilong sabe mabok-mabukan. Sithon nyang ka likot hana preh bak keudè kupi. Wingchip, preh kakek skater. Ha, kan? Satu tahun yang lalu kita bergelimang dengan maksiat, geujok buleuen Ramadan keupeue tujuan? Untuk geupeuubat sithon nyang ka likot. Malam nyoe taseumayang taraweh, seumayang taraweh keudua. Nanti malam kita akan bangun sahur. Nanti malam kita akan salat tahajud. Nanti malam kita akan baca Al-Quran. Siapa itu? Ureuëng-ureuëng nyang teuhah mata batin. Ureuëng-ureuëng nyang teubuka pikiran. Ureuëng-ureuëng nyang na panggilan iman. Merekalah yang akan merengkuh di sajadah ini. Merekalah yang akan memegang tangannya Al-Quran. Merekalah yang troh bak tempat-tempat geujok seudeukah, bak tempat ureuëng buka puasa ataupun bak majelis taklim. Artinya, puasa ini akan bermakna di sisi siapa? Di sisi ureuëng nyang na iman, ureuëng syiek lôn. Nyoe malam nyoe meunyoe tatanyong mi, ureuëng droeneuh seunang troh puasa pakon? Karena na boh rom-rom. Hah? Ya agam, seunang troh buleuen puasa pakon? Karena na buka puasa seupôt di masjid, di musalla, di meunasah. Kalau cuma sekedar watée trok buleuen puasa teungku na ie kumis kucing, ha, ataupun ie pink nyan puna ni, bak sudut Kota Lhokseumawe meurupah ureuëng habéh karu ngon lakoe. Es toger. Ha, kamu punan eu den. Memang kamu, oh, memang maju ureuëng Tanoh Lapang. Kalau kita maknai bulan suci Ramadan hanya dengan perbedaan makanan, makanya hana guna udeb tanyoe lam bulan Ramadan, ureuëng syiek lôn. Tapi pakon, Teungku, ilôn jameun cukôp brôk. Sithon nyang ka likot saya bergelimang dengan maksiat. Sithon nyang ka likot lôn peukaru lakoe gob ya agam, ya inong. Sithon nyang ka likot garoh, karu inong gob. Sithon nyang ka likot terjebak dalam perjudian. Sithon nyang ka likot dilong sabe mabok-mabukan. Sithon nyang ka likot hana preh bak keudè kupi. Wingchip, preh kakek skater. Ha, kan? Satu tahun yang lalu kita bergelimang dengan maksiat, geujok buleuen Ramadan keupeue tujuan? Untuk geupeuubat sithon nyang ka likot. Teuingat lôn lam saboh hadis nyang lôn tuan baca dalam kitab Muraqi Ubudiyah, dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Geukheun lé Nabi, "Al-lisan sammun qatil." Nabi neukheun lidah nyoe meurupakan racôn lam udeb tanyoe. Racôn peue? Sammun nyan racôn pembunuh. Sammun qatil, racôn tukang poh lidah. Óh lheueh nyan lom geusambong lé Nabi, geutanyong lé sahabat, "Adakah penawarnya?" "Adz-dzikrullah tariyaquha." Zikir kepada Allah merupakan penawarnya. Óh lheueh nyan lom geutanyong lé sahabat, geulanjut lom lé Nabi, "Al-malu sammun qatil." Harta nyoe merupakan titipan, dan harta ini merupakan racun pembunuh dalam kehidupan. Padum na le uroe nyoe keuluwarga hana ituri adoe aduen karena perkara harta. Geukeubah harta lé ureuëng syiek bacut, cuma seb untuk tapeugét saboh keudè. Tapi karena hana pernah geujok bak ilmu pengetahuan agama, dengan harta tersebut bisa membinasakan orang tuanya. Artinya, itarik-tarik parang untuk itak-tak adoe, pakon? Karena harta yang ditinggalkan. Maka harta merupakan racun pembunuh dalam kehidupan. Lantas apa penawarnya? Az-zakat fi sabilillah tariyaquha. Zakat di jalan Allah, sedekah di jalan Allah, infak di jalan Allah merupakan penawar untuk harta nyang na bak geutanyoe, ureuëng syiek lôn. Teungoh geukheun lagée nyan lé Nabi, meugeutanyong teuk lé sahabat, "Lantas ya Rasulullah, apa penawar untuk setahun yang kita hidup di dalamnya?" "As-sanatu kulluha sammun qatil." Sithon nyan merupakan racôn lam udeb. Sithon nyan merupakan saboh racôn pembunuh yang mampu mengantarkan seseorang untuk masuk dalam nerakanya Allah. Geukheun lé Nabi, lé geutanyong lé sahabat, "Peue atra peunawar, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Ureuëng syik lôn, ar-Ramadan tariaquha." Ramadan merupakan peunawar untuk 11 buleuen tanyoe alpa di dalam. Sithon nyang ka likot ngon ureuëng syik teuh hana pernah berbaikan. Kadangkala uroe nyoe mi gohlom pernah tawoe gampông, meusie mak meugang hana tajok, saka sikilo hana tatijik u rumoh. Itu perkara yang membuat kita berdosa di hadapan Allah. Nyan teumeureuka ngon ureuëng syik teuh. Atau laén lom, ka sithon nyang ka likot ngon lakoe sampoe uroe nyoe gohlom jroh. Persis lagée Ukraina ngon Rusia, atau Israel ngon Palestina. Meunyoe aneuk miet kheun lagée Tom ngon and Jerry, eh? Teungku Imum, óh uroe gadôh sibok geupeudamé geutanyoe. Peulom geng Kuraden, imum duson, teungoh meukat-meukat keudè kupi ka trok lé kasus peue atra Teungku lôn karu ngon lakoe. Peuteupat karu ngon lakoe. Nyoe ka Ramadan, ka jeuet neucok jaroe geuh neucom. Woh inoe com. Pan neucom, bak jaroe. Man Teungku kamoe tinggai ijong blang. Lakoe kamoe jaroe bèk ceumeukam, hana urusan bèk ceumeukam. Tugaih droen neucok, neucom, neukhadam lakoe lam buleuen Ramadhan nyoe. Neutagun bu geuh, neupugoe untuk seumayang tahajud, bèk neupeuseungab watèe suboh. Meunyoe teukeudi han geutem beudôh watèe suboh, nyan bu-bu bèk neutagun. Ha, jadi beromantis kehidupan dalam bulan Ramadan sehingga lé geutanyoe akan jroh hana beungèh-beungèh. Karena salah satu fungsi ibadah bulan suci Ramadan untuk mengekang hawa nafsu. Nyan soe peugah, Teungku Imum peugah. Nyan soe peugah, Pak Geuchik peugah. Itanyoe buet droe teuh. Geupeugah lé Teungku lam bulan Ramadan nyan mampu mengakomodir, ikontrol hawa nafsu, ijaga nafsu, itanyoe buet droe teuh. Nyan aneuk teuh óh buleuen puasa yah. Ipeugah batah ngon tanyoe. Iroe kuasa ka seupôt jiôh ngon yah nyan 40 meter. Keujeuet deh itanyoe lé ngon, karena ming nyoe jikeurapai sabe. Ha, ikheun lé aneuk. Pakon jikeurapai? Geuyue mubloe hana meutateupeue abéh. Boh saôh putik pakèk plik, hana lam keujadian. Watèe tapuwoe beungèh geucok geuyue tiek keu asèe. Tiba-tiba tiep uroe aneuk menghindar dari orang tua. Kenapa? Karena beliau tidak mampu menjaga amarahnya. Na keujadian mi. Di gampông lôn, bèk hinoe, hinoe ureuëng saleh mandum bèk ya na. Jadi, bak teumpat lôn, puasa ka karu phon ngon peurumoh geuh. Óh lheueh nyan ka hana paih ngon peurumoh, meugeujak teukeudeh u likot, meurumpok ngon iték. Iték watèe beungoh jeuem poh 10, karab-karab leuho ka ilakèe ampeuen jih. Rok, rok, rok. Icah geukheun, "Hai, kèe kupuasa kah, kah puasa?" Ngon iték beungèh geuh. Ijak manok, manok ayam. Icoh manok siam. Ha. Nyan tanda na geudeungoe. Icatok paih bak tuleueng gasien. Tuleueng gasien teungoh luka. Ngopok Honda. Icatok, geucok manok tersebut, geusipak ipe rot gampông. Ha, i Teungku Imum meulasah geupeugah, "Bèk bagaih beungèh!" Geuhnyan buet droe geuh. Beungoh geujak u keudè, jak blong kot, meurumpok ngon ureuëng, "Assalamualaikum, Ku Maun." Ngon lakèe meu'ah nyan nan Ku Maun. Pih meulakèe hana. Poh 8 meurumpok pajak ipreh ataupun ban lheueh suboh. Ceuria muka, wajar. Karena ban lheueh sahu. Teukhém keudeh. Waalaikumsalam. Balek cot uroe, meurumpok i masjid di keudè lom, jak bloe peue laén teuma geuyue-yue lé peurumoh geuh, jak bloe bumbu. "Assalamualaikum, Ku Maun." Nyan amper saleuem ka iék bacut ni. "Waalaikumsalam." Meuhi ju su Malik Maut. Seupôt meurumpok. Teungoh jak bloe ié, buka puasa seupôt, geujak ngon aneuk. Meurumpok lom ngon teungku bunoe. Geubi saleuem, "Assalamualaikum, Ku Maun." Hai. Beungoh saleuem. Cot uroe saleuem. Seupôt saleuem. Nyoe patu kèe nomor peudua bèk keunong bak jungoe keuh. Geupeugah teungku jaga amarah. Itanyoe maken uroe maken tapuasa ngon ureuëng teubeungèh. Maka malam nyoe mari kita sadarkan diri, kita jadikan ibadah puasa ini untuk mengekang hawa nafsu. Teuingat lôn jameun. Nafsu watèe geupeugöt lé Allah Taala. Geutanyong, geucok nafsu, geutanyong, "Man anta wa man ana?" Peue dijaweueb lé nafsu mi? "Lôn, lôn, droe, droe." Hana urusan lôn ngon droeneuh. Nyan ngon Allah geutanyong. Tiba-tiba geucok nafsu nyoe geutiek lam neuraka deuk. Usai puluhan ribu tahun dibangkitkan dan ditanyakan oleh Allah Taala, "Man anta wa man ana?" Soe gata dan soe lôn? Ijaweueb lé nafsu karena ka deuk. Peue atra jaweueb mi? Lôn ana abduka wa anta rabbuna. Lôn adalah hamba Droen, ya Allah, dan Droen Tuhan lôn. Pakon nafsu mampu dijaweueb lagée nyan? Karena ka geutiek lam neuraka deuk. Artinya bisa kita korelasi, tasambong cerita. Puasa nyoe adalah ibadah untuk mengendalikan hawa nafsu. Man teungku ék maté nafsu tanyoe, ék gadôh nafsu tanyoe, tidak mampu nafsu itu hilang. Han gadôh nafsu lam udeb tanyoe, karena tanyoe manusia geuciptakan lé Allah Taala, geujok akai dan geubi nafsu. Jadi bagaimana? Diakomodir, leupah takontrol, leupah tabalek. Nafsu amarah, nafsu bagah tenggeng, nafsu bagah beungéh menjadi nafsu mutmainnah, lagée geukheun lé Allah Taala dalam firman-Nya. Meunyoe nafsu mutmainnah ka na bak tuboh geutanyoe, watée troh ureuëng nyang caci teuh, watée troh ureuëng nyang beungéh keu geutanyoe lam buleuen puasa, peue teuma geuyue kheun lé Nabi, "Qul inni shaimun." Lôn teungoh lôn puasa. Na cit geupeulaku lé ureuëng lagée nyan. Na trok rakan geuh, ineuk ilanya geuh, ikheun, "Hai, bék peukaru lôn, lôn kupuasa. Inni shaimun." Ijak tiga teuk, nyang ka geukak igoe, "Inni shaimun." Neupreh beuh, lheueh seumayang Maghrib. Ha, yue preh, geudam dudoe. Adi ka meunan, dalam buleuen Ramadhan, baik dari beungoh sampai malam, harus kita kekang hawa nafsu. Sehingga watée nafsu ka ék takontrol menjadi nafsu mutmainnah, berakhir, "Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Bandum-bandum tanyoe akan geupeutamong dalam syurga. Nyoe nyang na reuncana malam nyoe, kadangkala ét malam nyoe sagai keuneuk jak meulasah pakon karena na ceuramah. Malam singoh bah tinggai tiang ngon kuraden sagai. Nyoe ka jeuet piôh akai-akai lagée nyan mi. Pakon tapeugah, singoh hana teuoh pajan tanyoe udeb. Kadangkala tawoe hinoe trok bak pageue meureumpok ngon malaikat Izrail. Ataupun singoh ngon teungoh teunang-teunang taéh lé geutanyoe trok malaikat Allah untuk geupeupisah udeb deungon keuhidupan dunia nyoe. Maka seulama mantong geujok nyawöng lé Allah Taala, mari kita manfaatkan, taposisikan, seumoga Ramadhan nyoe beujeuet keu Ramadhan, walaupun Ramadhan terakhir lam udeb geutanyoe, tapi beujeuet keu Ramadhan nyang mampu merubah karakter kita menjadi pribadi yang muttaqin. Cukup le ureuëng-ureuëng syiek lôn. Le Al-Qur'an di rumoh. Bak bintéh rot wie Qur'an. Bak amari rot wie Qur'an. Tapi nyang sayang teuh watée tajak talop, meububok keudroe, meuri, meuthon ka hana meulop. Óh lheueh nyan lom takalon ureuëng meukeunah baru-baru. Pakon han baru? Lheueh buleuen Ramadhan nyang ka likot geucok meukeunah nyan pi limong malam sagai. Geucok meukeunah nyang geubloe lé Cut Bang hideh Paris, geulipat, geupeuduek yub paéh. Pajan geucok lom? Watée awai trok buleuen Ramadhan ulang. Óh lheueh nyan bak akhé-akhé buleuen Ramadhan ka sibok ngon kuéh loyang, sibok ngon timphan asoe kaya, sibok deungon keukara, sibok deungon kuéh-kuéh uroe raya, sibok deungon bolu, ha kan? Óh lheueh nyan lagée meunyoe gampông kamoe asai karab puasa karab uroe raya nyan ka geutot kuéh supet. Nyan leuho hana, asa hana, teuteraweh tan. Watée geutanyoe lakoe, keujeuet hana seumayang taraweh, nyoe hai kuéh supet keudroe neuuet deuk. Ha. Jadi alasan karena kuéh supet. Na lom keujeuet hana seumayang taraweh, aneuk iklik sabi. Ha. Sigohlom leubeh mugreb, geucok joe aneuk geucuti ngon gak brat. Kai eu lakoe iklik aneuk, oh hana peue-peue, tinggai rumoh gata. Artinya, kita mencari alasan untuk tidak beribadah dalam bulan suci Ramadan. Nyang ka jeuet peukateun-peukateun ureuëng nyang ka likot. Malam nyoe tameulakée bak Allah Taala. Saboh sisi meunyoe tacurhat, memang hék jeuet keu peunceramah ngon imum. Keujeuet, itamong jadwal 30 malam, man 30 malam suah seumayang taraweh. Tapi nyan keuh keulebihan. Man 30 malam suah tajak ceuramah, itulah kelebihan yang diberikan oleh Allah Taala sehingga ibadah kita terjaga. Nyoe malam nyoe, meunyoe gohlom neumat Quran, neuwoe hinoe neucok Quran neubaca. Meuhan jeuet ipeurunoe bak lakoe. Meunyoe lakoe saban tungoe ngon droeneuh, neujak bak gurée neuh. Ha, kan? Jadi, beuna baca Quran sehingga geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang jroh óh lheueh Ramadhan nyoe. Nyang meunan Nabi, Umi, insya Allah, tameulakée bak Allah Taala, di lain kesempatan ku Raden, karena watée ka siteungoh jeuem geuroe neupeugah. Ka jeuet tapeuseb nyoe, Mi? Meuri krot, geuneuk pajoh borong rhueng tinggai bunoe seupôt. Insya Allah, di lain kesempatan akan tabeureumpok kembali, namun na saboh peusan lôn nyang terakhir. Nyoe mantong gohlom meucét. Nah, nyoe hana geuyue peugah. Nyoe bék-bék neubayang nyoe, ku Raden geujak sah mak Teungku Taufik hana. Bak masjid Nisam, masjid Blang Karing juga Lagèe nyan cit lôn jak lôn kalon, kalon meucét. Lôn peugah, nyoe tabalek keu ukeue beungka meucét mi. Hana guna harta ureueng droen nyang neusimpan di donya. Tapi meunyoe harta nyan hana neuintat keunoe teumpat nyoe. Nyoe keramik lôn deungoe geupeugah lé Cut Bang bunoe barô 3 minggu, Senin nyang ka likot barô lheueh pasang. Tameulakèe bak Allah Taala, hadir kita beberapa waktu ke depan akan meuubah suasana beujeuet lagèe istana karena nyaman ibadah, teumpat jih nyang gèt. Nyoe kan harus taapresiasi. Di Teungku Imum Dusun, Cula Caloi, teubiet reuôh lam geutiek bak usaha. Itanyoe nyang na harta, kita pun harus memberikan kontribusi. Ya, nyang dara kadang-kala na meumeuh jeulamé tunangan jok ju lé, enteuk tapike laén. Ha, kan? Enteuk masalah karu ngon tunangan tapike laén lom. Ha. Jadi mimi nyang na meuh-meuh bak jaroe jok ju. Meuputang ju lé. Nyang penting musala nyoe beuleuh. Karena hana fungsi harta nyang laén kecuali ata nyang geutanyoe jok seudeukah masa di donya, peulom bak teumpat ibadah. Tameulakèe bak Allah Taala, nyoe kabeh keramik kabeh na man. Ha? Ilôn na janji ngon droen kah? Tanyoe teuk tameurumpok dudoe. Ka uroe dudoe, tameurumpok adeuek, insya Allah. Jadi, begitu juga ureueng-ureueng nyang laén, dan insya Allah ulôn tuan meunyoe ka bersahabat dengan sidroe-droe ureueng sampoe siumu masa, dan insya Allah keunoe teumpat nyoe pun keu lhèe sigoe ka berulang kali ulôn tuan hadir, siap apabila masih dibutuhkan dan siap untuk memberikan pencerahan. Mudah-mudahan bermanfaat dan berdoa keu ulôn tuan mi, beu-ék lôn peudong dayah An-Nahla. Insya Allah akan kamoe pinah keudeh u Muara Satu teumpat terakhir. Insya Allah leubeh droe meunyoe tajak rot lôn sekolah Teungku Raden. Bèk yo neuh. Neumeulakèe beu-ék tapapah, walaupun kondisi tuboh lôn muda, tapi insya Allah, Allah nyang bantu. Nyang selanjutnya, beuseuhat ulôn tuan sampai trok malam 30 Ramadhan, karena jadwal nyang ka geujok lé gob bacut-bacut untuk tabi pencerahan, semoga tercerahkan dan beujeuet keu manfaat bagi ulôn tuan pribadi dan umumnya kepada jamaah sekalian. Mudah-mudahan bermanfaat. Insya Allah di lain kesempatan kita akan berjumpa kembali. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.